Хакасиядағы федеральнай налоговай службаның паза чарғы приставтарының устаныстары пірігіп, «Алым чох тынағ» тіп чыылығ иртірділер. Аның ӧӧн пӧгіні — чуртағҷыларның чурт паза испей налогтарынҷа алымнарын хызырарға. Пістің хазнада олаңай кізілерге ӱс аймах налог ӧріл парған. Ол санда транспортха, чирге паза чуртха. Сағамғы туста налог органнарының тоғынҷылары 2018 чылның алымнарын чыт артар тоғыстар апарчалар. Пу айдаң сығара олар чуртағҷыларзар пылтырғы налог алымнарын тӧлеп пастирдаңар искіріглер ызып пастапчалар. Чыл сай республика чуртағҷыларына почтаҷа алай ба оларның алынҷа кабинеттерінҷе 300 муңҷа пічік читірілче. Амғы туста налоговый органнар налогоплательщиктердің налогтарын сентябрь, ноябрь, декабрь тузында санирлер. 2 декабрьға кир ол тоғыс прай иділ пар, и ол налоговый уведомлениелер налогоплательщиктерге почта хоостыра читірілер, паза личный кабинет хоостыра читірілер. Имущественный налогтарның физический лицоларның 18 чылдың хоостыра 640 миллион имущественный налог полған. Андағ даа полза, олаңай кізілернің чурт паза испей налогтарынҷа ӧдізі 389 миллионға чит парған. Ол санда транспортча 218 миллионға, чиріне 93 миллионға, тура паза испейіне 78 миллионға. Сағам чайғы туста олар пасха хазналарзар паза хырығ озаринзар тынанарға парарға пӧгінчелер. Че анзына азына даа тимнен саларға кирек. Сынап сірернің чарғы приставтарында 10 муң паза анаң даа кӧп алым пар полза, пасха хан чирлерінзер чорых пар полбассар. Андағох сидіксіністер пол парарға айабас албыны тузында тӧлебинчеткен кізілернің. Ӧдістерді тӧлирге прайзына кирек, закон хоостыра. Ол ӧдісті тӧлебеен кізілер пасха ханза, аэропорттарза, граница иртчетсе, могут остановить и оларды Россияда артыс саларлар. И олардың отпуск, поездкалар так киліспес. Аннаңар налоговые органы рекомендуют прайзын пос тузынға налогтарды тӧлеп саларға. Мындағ хатығластар кізілерні постарының ӧдістерінзер нандырығлығ хайарға кӱстепче. Хайдағ даа туста пістің хазнада алым хатығласха ағылҷаң. Аны тузында тӧлебезең, соонаң ол илееде ӧс парыбызар. Алай ба чарғы пастыра кӱснең тӧледерлер. Аннаңар полған на кізее алымнарын интернет пастыра сыныхтабас турарға киректелче.